Chin miphun kan zumh ning tu hi cu lung a tling lo ngaingai, zeicahtiah cun Bible in kan kal lo. Bible in kan kal bak lo i cucaah cun kan zumh ning le kan kal ning hi Laiholh na vun thei ma thei lo tik kan bualzan taktak. Bualzan ti cu nan vun thei maw thei lo maw cu ka hngal lo i a khuatelei holh tuk i bualzan ti nan thei ma? Nan thei lai lo ma nan cun kannih pawl holh cu khi khuatelei holh a khi a Lai holh si tuk ka ti lai cu. Sakalo ma siangpa nang ma hman Puanpar kan ti mi ka si hnga mu. A bualzan ti cu a puanpar tinak nakin a mung khi ai cawh dih khi ai cawh khi bualzan ti cu ai cawh dihmi khi si. Na van thei deuh lai lo na thei na a puanpar tinak nakin bualzan ka ti duhmi cu zarhpini ah Bible i put cun cacawn ni khat ni in ningani tiang zuthawl he i tlaih. Biaknak caan ah biaknak, zudin caan ah zu, puai caan ah puai, amah le data lei khen i hrawm dih. Biaknak le vawlei le le ti cawh nuk ki fiang lo i phung ki rawl ei ei khi buarzan ti cu si. Atu Laimi kan Pathian biak ning cu phung ki rawl hai lo. Khi kan rawl hi ai cawh dih, pe le ngapi le sa le ve ai cawh dih, tapaih chung i phungki pawl rawl an pekmi hna an cawh dihmi ei bantuk kan si. Tahchunhnak in a fiannak bik in zarhpini ah biakinn ah kan kal le laikhawt kan i hruk i ti tein kan ṭhu sinain kan puai sunglawi deuh kan hung ngeih ahsin maka kha biaknak chung ṭha deuhmi kha vawlei he bak kan i lo ṭhan i zuri saba he bak in fiang lo ping kan khi zei paoh ah khin kan i hmang dih maka kha buarzan ka timi cu a si. Cucaah Laimi kan Chin miphun nih kan zumh ning tu hi cu Bible ning in kan kal lo caah kan Pathian biak ning le kan umkal ning hi cu aa remh ding a tam taktak. Vawlei lei le Bible i cawhnuk bak hin a kalpimi kan si ti hi pakhatnak ah van chim ka duhmi a si. Vawlei lei le biaknak hi cawhhrup bak in kan kalpi. Kan i nawl kan i pat zongah sathi le vok le hlanlio Lai phung tein Jesuh le Lai phung kan cawh, kan mingala sawngpuai kan tuah zongah, ṭhitumnak kan tuah zongah, biakinn chungah Jesuh min in thla kan cam i leng kan chuah tikah laksawng lawng te kan sa, dawt hniang nang lo cun kan ti. Mak cu zong cu biaknak ah buar zan bak mi si sia. Biakinn chung i Pathian min ten kut ei sihmi hna puai ah hin hla nan sak tikah laksawng cu nan sa. Zeidah ai sai? Na lung ma leng? Va na ngai maw na ngai chih? Maw si lo si le na hawi le vialte kha nangmah va na ngeih tik an lungleng hna seh ti khi ma na duh i laksawng hla na sak ter nak na a ruang si. Biakinn chungah thla kan cam ṭung, Pathian hla te he Pathian min ten ṭhitumnak kan tuah, leng kan vun chuah cun vawlei thil lawng te kha inn chungah van lei thil, inn leng bak ah khan vawlei thil cu lengmang cu kan biaknak system a si caah khi pat khat tein kan kal lomi hi Bawipa ai lawmh lonak tampi lakah pakhat kha a fapi in van chim ka duh. Cun Jesuh thisen in ngaihthiam cu kan dirpi nain kan lu kan i khuai tikah Laiphung tein kan ti, vok te ṭhiamṭhiam kha hmai ah kan sakter. Vok thi te ṭhiamṭhiam in kan i nawl. Hi zong hi biaknak ah a buarzan taktakmi, ai cawh taktakmi si. Kha bantuk pawl Chin miphun kan zumh ning le kan kal ning hi ai dawh lo ngaingai mi si. Cun nai hrawng i kan chim lengmang mi kan Lai miphun pini te hna, Chin Myoda ne te hna, kan Lai phung kan hei uar ning le Pathian kan ti bu i kan khuang cawi le kan lam le kan zudin le kan sa ei le biakinn i puai ramdang mi ra hna selaw, Chin Myoda ne kan zoh hna selaw, biakinn phan phun an kan ruat lai lo. Aw, sitak Laimi hi hlan phung ah pen kir dih ko hen kan ti lai. Asinain thaizing cu zarhpini si, kan dihlak tein biakinn kan phan hoi. Biakinn kan phan i thisen thisen kan ti mak a thaizing Chin Myoda nih thisen thisen kan ti hoi. Ma te kha kan biak ning hi a mai taktak si me hi Pathian nih a fih bak mi si. pat khat te kal ahcun Lai phung lawlaw yu ta ta tein zupu he ningcang tein sikan ngei tein zupu din i Pathian biak lo lo law a bia bak mi nih bia bak si piangthar bak mi nih piangthar bak si i then hngap pasal tha nga nain kan Khrihfa sinak ong ca sau tuk cang i kan i cawh dih cang i piangthar le thar lo zong kan i hngal lo i kan tuahmi zong ai khat kan dinmi zong ai khat kan ei zong ai khat kan thilhruk zong ai khat i then awk hi kan har ngaingai ma ca cun Chin miphun zumh ning hi ma cu zawn ah cun lungtling lo taktak a si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si.